empezando, vamos, vamos. ¿Cómo estás, chiquilla? ¿Te atreverías a sacar el chef que llevas dentro? ¿Ya? Vamos, chiquitito. Es tu secuestro express. ¿Papas o berenjenas? ¿Con cuál te quedas tú? Mira, con las berenjenas podemos preparar una lasaña de berenjenas. Como la lasaña melanzana. Eso. Oh, la famosa melanzana de... La italiana. esa. italiana. Eso. Nada mejor. Se ha ganado el delantal oficial de Saca el Chef que llevas dentro. Nos vemos en otra ciudad, en otra experiencia de Saca el Chef que llevas dentro con Quillayes.